Cute ilo dog, oh. Hi. Do not touch your ano ha? Ang ano lang. Ang head lang, hindi ang mouth. You like it? You like the dog? Twins? The twins? Thank you, Tito. Thank you. Wait lang. Excited ka, Day? Wait lang. Ato makuha ba, Tito? Ice cream everywhere. You like ice cream? Make ice cream. Lobo, paboritong manong. Ano ang hambal mo gani? Thank you, Tito Jundel. Thank you, gang. Thank you, Tito. I want to go home. Go home na to. Yes. Lakad na to. Drive the car. Drive the motor. The tricycle. Hala, okay lang na nagnaog? Okay lang na nagnaog? Nasigma bitukon. Akong tango. May mukha na sila. Pwede ra? Okay. Chocolate man lang hindi pwede, di ba? Cute, cute. Okay na sila. Kompleto na. Cute, cute ila, dog, oh. Nakibayin na gano'n? Laki. Do bear, gits ano? Do bear, do teddy bear. Do mga ano na bala, mga teddy bear, nga mga dog. Pe, kamusta ka mo da? Namet? Wala mak, say thank you to Tito Jundel. Thank you. Bala Tito, thank you. Wala ko bala dala, ano, tissue na. Natunaw ng ice cream ni Manong. Damo tao.